Saludos amigos y bienvenidos a Autosanación. El tema escogido para hoy es el tema del bruxismo. Vamos a ver en qué consiste, cuál puede ser su origen emocional y, por lo tanto, cómo podemos hacer que este síntoma desaparezca. Bien, el bruxismo, para aquellas personas que no sepan lo que es, consiste en un rechinar de dientes mientras estamos dormidos. Rechinamos los dientes, es decir, una mandíbula se presiona a la otra con excesiva fuerza, demasiada fuerza, y entonces los dientes empiezan a sonar porque rozan unos dientes con otros. Lo que origina, pues, cuando nos levantamos por la mañana, pues a estas personas pues les ocasiona dolor a la altura de las mandíbulas por haber estado toda la noche con la mandíbula demasiado prieta, muy apretada, una mandíbula junto a la otra. Y ese rechinar de dientes pues también tiene sus efectos negativos, porque las piezas dentales empiezan a resentirse, se empiezan a desgastar, hasta el extremo que hay personas que tienen que ir al médico por este problema y entonces les dan como una célula, un aparatito para ponérselo en la boca y evitar que esos dientes rocen y que se sigan desgastando. Bien, vamos a ver cuál es el origen emocional. En principio yo destacaría dos aspectos emocionales que estarían relacionados con el bruxismo. El primero de ellos tendría mucho que ver con la rabia. Fijaros que una persona cuando está rabiosa, ¿cómo lo puede manifestar? Apretando los dientes, ¿verdad? Cuando tenemos un enfado con alguien y no somos capaces de expresar ese enfado, esa rabia, porque a veces son situaciones en las que no podemos expresar la rabia. Imaginaros nuestro jefe de trabajo. Si mi jefe me está haciendo la vida imposible y yo expreso el odio que le tengo, la rabia, pues efectivamente es posible que acabe despedido. Entonces tengo que reprimir esa rabia. Entonces, si yo la reprimo un día, otro día, al final llegará una noche en la que mi cuerpo, de una forma inconsciente, porque esto ocurre durante la noche, de una forma inconsciente, mi cuerpo va a manifestar esa rabia reprimida, esa rabia oculta, esa rabia que yo no me atrevo a expresar con mi jefe de trabajo o con quien sea, mi cuerpo lo manifiesta con ese rechinar de dientes o con esas mandíbulas excesivamente apretadas. Es un acto inconsciente que está reflejando una gran ira, una gran rabia que yo estoy teniendo en los últimos tiempos. Y mi cuerpo lo gestiona de esta manera. Es como una especie de liberar ese estrés, liberar esa rabia. El bruxismo, en este caso, desaparecería cuando yo soy consciente de identificar esa rabia reprimida. Yo localizo a esa persona en concreto o esa situación, puede ser una situación, no tiene por qué ser rabia con una persona, puede ser por una situación en concreto. Una vez yo he identificado ese conflicto, esa historia o esa persona, tengo que gestionarlo, tengo que evidenciarlo, tengo que sacar todo ese veneno que tengo dentro. Puedo confiar en algún amigo o en alguna amiga y expresarle toda esta preocupación que tengo con esta persona, o ir directamente a esta persona y ponerle fin a esa situación que yo estoy aguantando. Es decir, siempre hay que gestionarlo de la mejor manera posible, hay que ponerle fin a esta situación de estrés en la medida de lo posible. Y mi cuerpo durante la noche empezará a disminuir ese bruxismo o incluso hasta el punto de desaparecer. Porque habremos identificado el impacto emocional y le habremos dado una solución. Entonces el bruxismo desaparecerá. Como os decía, hay también otro aspecto importante en el bruxismo y que no tiene nada que ver con la rabia. En este caso tendría que ver con los muertos en mi árbol genealógico, con los fallecidos. ¿Por qué los fallecidos están en relación con el bruxismo? Pues es muy sencillo. Una persona, yo no sé si alguna vez habéis escuchado a una persona con bruxismo nocturno, pero cuando están rechinando los dientes es un sonido que se oye bastante, es un sonido bastante desagradable, además.
Entonces es una forma que tiene la persona, es una forma inconsciente de hacer revivir a ese fallecido, de que ese fallecido pueda volver a hablar. Y una manera de hablar es gracias a ese bruxismo o a esas mandíbulas apretadas, oprimidas. De las dos maneras están manifestando que ese fallecido quiere hablar, tanto con el bruxismo, con el rechinar de dientes, con ese sonido, o con esas mandíbulas apretadas. Es un gesto que indica que el fallecido quiere hablar. ¿Qué es lo que hay que hacer? Identificar este fallecido. Casi siempre suele ser un aborto que ha tenido la madre antes de tener a este hijo. Casi siempre es, como os digo, un aborto. Y ese aborto ha tenido que ser un aborto que ha estado bastante oculto en la familia, o la madre no terminó de hacer el duelo. De ahí el significado del bruxismo. Cuando está este síntoma es porque el duelo no está hecho. Y ya os he explicado otras veces la importancia que tiene reconocer a todos los seres de nuestro árbol genealógico. Todos, en el fondo, queremos un reconocimiento, queremos un duelo, y cuando a algunas personas no se les rinde el duelo necesario, lo expresan con descendientes. El siguiente que viene al árbol pues lo puede manifestar con un bruxismo. A veces no es un aborto antes de nuestra concepción, es posible que sea alguien, algún ancestro, es posible que sea un abuelo y que yo herede de alguna forma esa información y mi cuerpo lo gestione con el bruxismo. La condición requerida para este ancestro tiene que ser un ancestro que falleciera antes de mi concepción. Antes de que yo fuera concebido, tuvo que fallecer pues un abuelo, una abuela o algún ser querido. Y yo llevo esa información, entonces yo llevaría a ese ancestro conmigo y mi cuerpo empezaría a manifestarlo con el bruxismo. Os pongo un ejemplo. Es posible que el abuelo falleciera con 40 años y yo cuando cumplo 40 años empiezo por las noches a sufrir de bruxismo. Se puede despertar el bruxismo, como os dais cuenta, en cualquier momento, o cuando soy pequeño, o cuando soy adulto, cuando llego a la misma edad a la que falleció mi abuelo, como es en este ejemplo que os pongo. Es decir, habría que analizar también la historia para ver cuál ha sido ese desencadenante, el por qué esa persona empieza a manifestar el bruxismo a una edad en concreto. Pero por lo menos aquí ya os he dado unas pautas en las cuales ya podéis ir empezando a investigar dónde puede estar la posible causa de este bruxismo. Como siempre os insisto, identificando la causa, gestionando la emoción, el síntoma desaparece. Espero haber aclarado dudas y ya sabéis, si tenéis cualquier comentario, si queréis que hable de cualquier tema, debajo de este vídeo, en los comentarios, podéis poner todo lo que deseáis y en un próximo vídeo comentaré nuevos síntomas. Muchas gracias y, como siempre, hasta la próxima.